a neu 10 pan 31. A thulu: Sihoih pahtawina, a neu 10. Sihoih pen suang manpha sangin manpha zaw bek a, ahi zongin sihoih ngah ding haksa mahmah hi. A neu 11. A pasal in muang mahmah a, a inn sung uhah an nek kitasam ngei lo uh hi. A neu 12. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. A neu 13. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. A neu 14. Amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. A neu 15. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin, a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. A neu 16. Amah in leitang hoih penpen zong a, a thalawhsa sum tawh a lengvui lo ding a lei hi. A neu 17. A niksing tenin a puanvan zial a, thalawp takin na a sem hi. A neu 18. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. A neu 19. Amah in khau khekin a puan ding gantawm hi. A neu 20. A zawng mite tungah amah cing mahmah a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. A neu 21. A innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. A neu 22. Amah in a puan ding khuitawm a, saihadiak puansan vive a silh zo hi. A neu 23. Thukhen upate lakah a pasal a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. A neu 24. Amah in puankhui-in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate a zuak hi. A neu 25. Amah a thahatin zong kizahtak a, mailam hun a ding a lung patau lo hi. A neu 26. Amah in a pilna tawh thu gen a, kampum takin pau hiathiat hi. A neu 27. Amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A neu 28. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a. A neu 29. Zi hoih tampi omte hangin nang kana hoih kuamah om kei, ci-in a phat hi. A neu 30. Ngaihbahna pen zawhpih hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. A neu 31. A sepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi.